For interested applicants, you may visit Southern Mindanao Enterprises and Welmar Marketing Incorporated at Climaco Street, Talon-Talon Loop, Tetuan, and submit your resume together with your latest police clearance, latest barangay clearance, and NSO live birth certificate. For inquiries, please call us at 993-0649. Ah, yes! Want the latest Suzuki motorcycle? Look no more. Timothy Motors Incorporated is the only Suzuki 3S shop in Zamboanga that offers you the best and the latest Suzuki motorcycle with complete genuine spare parts and accessories. With the fastest innovative motorcycle repair and maintenance. At Timothy Motors, you will get the best quality, affordability, and reliability. Avail the latest Suzuki motorcycle with the Suzuki FI Fuel Injection Technology and Timothy Motors guarantees you of 63 kilometers per liter motorcycle efficiency, and that's guaranteed quality, affordability, and reliability. What are you still waiting for? Visit us at Timothy Motors, Sampaguita Road, Guiuan, or Centro, Zamboanga City. Call us at 991-0773. Just drop and shop and enjoy our promo. For every purchase of Suzuki motorcycle, you will get 5 years free services for change oil and free services for installation of genuine spare parts. Purchase only at Timothy Motors, you will get the best quality, affordability, and reliability. Takia El Sante Pure Organic Barley estaba en New Zealand. Tadale más alivio na mga enfermedad como cancer, diabetes, kidney-related diseases, skin diseases, dengue, heart diseases y otro pa mga klase de enfermedad. Itong mga ganitong mga produkto, maganda itong isasama as part of our regular diet. The reason being is it's very hard to maintain a balanced diet right now. Karaniwan sa mga tao na sibilyan, no, ang pagkakaunawa nila, ang iinumin nila gamot. Pero actually, hindi yan gamot. Isang klase yan ng pagkain na sobra ang sustansya. Like for example, barley. Yung sustansya nito is perfectly designed to work together kasi galing sila sa mga natural sources. Walang nilagay na anything na synthetic. Biniyayaan talaga tayo ng very powerful immune system. So yun yung panglaban natin sa sakit. Itong barley, actually, pwedeng inumin ng kahit sinong tao. Okay? So hindi mo kailangan magkasakit para uminom ng barley. Kasi ito ay part ng iyong magandang diet. It will assure you of a better health in the future. Bisita na di la oficina local na La Purísima Street in frente del Ateneo Elementary School, Ciudad de Zamboanga. O llama na número 926-0094 o 926-6707 o 310-1710. Hindi lang este radyo, TV este, imidya mo! Imidya mo! Asunto legal. Derecho y obligación del tal persona na ley. Asunto legal. El programa que manjunto con ustedes el dos abogado de Campanilla. Attorney Elias Omar Sana. Con attorney Dean Eduardo Sanson. Estel programa Asunto Legal. Buenas tardes mga bisinos, aquí también kita ara Wednesday na di aton programa Asunto Legal. Yo si Attorney Elias Omar Sana junto con WIMSU College of Law Dean Ed, Ed Sanson. Sanson, sí. Buenas tardes con ustedes todos. Gracias kay taki tamen kita to. Uwi ta miraya tamen ustedes kunamon este Wednesday. Sí. ¿Qué tal man tu attorney? Buena tú. Okay lang din, medyo... El otro semana ya uyo ya enferma tú. Sí, un poco overwork, falta dormida. Stress gase. Stress. Kaya ben joven pa tu, hindi pa tu Ah, sí. cover del ley kitara ay discuti. Actually, din, akal gani, ya kabalang di mi enfermedad, ya bula yung Manila, ya trabayatan niya ulit. No, no Denante sé. lang yun. Por eso tabla sila, disisita tayong kita man relax, relax, no? Sí. We should also learn the sweetness and joy of doing Kay nothing. buyag-buyag, si tabla gani kumi, buyag-buyag, si hindi yung man Man aprende man relax un poco. Baka hindi na yung kansa. Senior. Na senior. So diaton topic ara actualmente mga bisinos is akal gani Senior Citizens Act. Kos el mga benepisyo tadali el Senior Citizens Act, pakilay se pwede saka, no? Pero before that, kami di din kwento-kwento kami din antes, kini kami poko mga kere lang man-mention na kosa ta so di akina di aton syudad. Syudad, no? Pati na Mindanao, ano? Yo personally, ta pwede umira na, well, I'm very, very sad na ese asosede ko naton el bombing and Si, then correct. el Maguindanao, no? Aquel asosede Y alia. tiene mucho muerto del Si. diaton mga pulis, no? And din akal gali, no? El otro manada alia. Si. Del mga pulis. Estaba ko naton aki na Zamboanga City. gali. Por eso ta dale gali kita, no, ta kere kita dale el diaton kondolencia kun el mga pamilya, amigo, no? Mga parents del Kenya disgrasya kay joven pa sila, no? Conviene largo pa el vida y tiene di la bien conoce con aton. Uno de aquellos attorney aquel si Officer Eraña. Si. Amo si el novio del diaton abogada estaba na Wimso aquel si attorney Suset Tukay. Ah, si. Oo. Quien talya ahora na New Zealand ta anda estudia para algo pa estudio, no? Y muri tamen que lalya. Ay, te entende yo na ya leo na inquirer denante que ay volve si attorney para aquí para atende gane el mortorio. Si. Del di su novio, con quien ya prometea y quien ya prometía con él casa este año que viene. Yes. Oo, engage yakel sila. Para din, casa sila dos, no? Bien Medyo makatriste gayon. Medyo duele kel kun attorney kay ta como ta relatale na inquirer ya conoce le con ese buen bien guapo ka bata, no? Ah, sí. Bien guapo, 29 años. Si mira tú daw actor el forma. Ay bien buen gente, ya conoce le con ese durante el mortorio del di su hermano pulis, que ella muri allí na Recodo cuando ya se sila el raid. Sí. Na alia conoce, siguro ya tiene sila relación. Duele también kanaton kay tablele aquel sábado antes se larga para Maguindanao sale aquí, yan text pa con ele para allá na New Zealand, habla que pretty soon we will be seeing each other, no? So taman kondol kita, tiene aquel tamenyos quien ya participa en esa guerra, no? Incidente, mga estudyante tayo del College of Law. So, como tabla si Judge Elumba, siguro especialmente kita mga abogado, no makita ko na si man take sin habla. Tiene, conviene, tiene tayong kita ko sa habla, no? Ese mga suceso ansina, so taman kondol kita ko nel pamilya, no? We offer our condolences and our prayers also. Sa mga pamilya, mga amigo, mga close ko nakal mga ikeda yamuri alya na Si, encuentro. Sina si Attorney. But at the same time din, medyo iyo personally namin, medyo alarmed iyo na mga palabra, talarga el mga No, ken-ken. Correct. No? El news, el media, el mga otro politiko, el otro mga opisyales, Si. pati akal mga gente na social media, mga friends di mi na Facebook, ansina. Manada palabra ta se sale de rabio. Que no conviene. Que no conviene, manada, kita ta pwede uy na umaling, no? Na erakel, nakikita na sitwasyon na difícil, pero no makita manda liba ko naton di aton emosyon. De rabia, kay De pagka rabia. mas queda mas malo el problema, no? Si. So tapi di kita esta kita calmante mientras kita ta critica con el cosa del el gobierno tase kay ese derecho se de aton, no? Como yaman discuss kita na di aton basic rights, tiene kita el derecho para critica con el gobierno, pero así kita na en buenamente manera. Sí. No makita liba de rabia, aquel de prejudice, no? Para no makita usa kon, no makita ginda na racism, na discrimination, Correct. Oo. na mga sina. Aquel, Sí. Kay El Paz di aton, si Miratut, kada taso se deba, tabla yo, peace lies prostrate on the ground. Tumbaw El Paz, no? So no may kita pisa con ele, siguro precura kita busca manera para así para con ese otra vez. Because no? I think ese, that is something todo kita man agree na kere kita peace. Malisod si may Maski peace. ken, na gobyerno, mga gente igual ko naton. Todo kita kere peace. Especially for our children, no? We Sí. cannot be In a situation where our children will not enjoy peace. So, tapi di kita con todo, pwede kita kritika, pero extra kita kalma, pati usa el correct palabra, no? Sí. Ahora, bir ande kita na di aton topic este diam, no? Mga bisinas, tarde ese Senior Citizens Act. Pero ya tiene ese poco cambio, yan expand con ese. And based on el experience del mga gente, pati del Congress na consultation, cosa ba queda epekto del aquel first Senior Citizens Act. Ya hace sila claro el otro mga definition, el otro mga processes alyan na Senior Citizens Act. Kasi antes din, when I remember, la pregunta conmigo kung nempo pa lang si law, pakilaya siya man implement, tiene descuento, si manada el gente halimbawa na uno restaurant, poco lang el senior, el otro hindi senior. No? So medyo, ya hace sila ara more specific. Sí, pati para antes, klaro kayo. Tiene pa tamen si question kay tiene establecimiento, hindi si tan recognize, hindi taman honor, no? Pero ara, compulsario yase. And in fairness, na di mio ta uwi ng mga senior na conoce they are very happy about it, no? about the senior citizens discounts. Bueno tamen si ley kay como tabla kita kung tan kwento-kwento kami inante di attorney, a ese ley ta ayuda, no? Hace liviano con el vida con aquellos quien medyo adelantado yan na de la edad, di ba? Kay sabi ustedes si takede kita medyo de edad, hindi lang ta mingua el diaton encontrada de la vida, no? Takeda también poco grande el gasto, especialmente mga Tatoma medicina. tatoma maintenance Kahit na tiene gamot. ito si talama maintenance. Tiene high blood, tiene diabetes, tiene cosa-cosa, dolor na cuerpo. Sí. Ang kwento-kwento con el di mio hermano doktor, na kasi takededo kita poco viejo, taman luya ya el mga órgano del diaton cuerpo. So necesita medicina, no? Bueno también ese, kay ayuda se kanila por medio de descuento. So ese ley mga bisinos antes sa Republic Act 7432, ya aumenta el Republic Act 9257 aquel 2003. Pero even cuando ya aumenta se el 9257, no? Yan aumenta pa gyud se el 9994. But manada pa ya pasa proseso para sali el akal tayama mga implementing rules. Rules. Kasi ansina sita so de konaton na diaton country. Tiene ley, No, kabar general lang nisita, ang policy. general el policía del Congreso, tiene debe el mga government agencies implementing rules na talya todo mga detalye. Detalye. Gusto. So dol ese, ya tiene este implementing rule, actually medyo largo el implementing rule, but mira kita uno-uno akal mga relevant no na provisions. Na akin na ley attorney kien ali el senior citizen. Aki na ley, el senior citizen, mga business, akal tayo makita any resident citizen of the Philippines at least 60 years old. 60. So, no, man notice ustedes, any resident, so debe taki, no? Kila ito sa kal discount, hindi ito tan reside aki, and citizen. So, si el question man applies te na foreigner, 60 years Kentucky. old. Kentucky, foreigner. Hindi pwede. Hindi pwede. Kaya necesita Pilipino le, no? Sí. Okay. Antes, ya queda se uno issue, okay, tabla el uno gente kay L senior L. Tapi di ara prueba. So, classical prueba antes tapi di. Tiene, kere taman nagad liba establishment, tapi di gad el birth certificate din. Tiene o yan sina. Pati, el otro, pwede to dale mira ID kay 60 years old to, pwede akel. But ara, tiene kal tayama kal senior citizens identification card. Tiene sa Office of Senior Citizens Affairs. Onde se ta encontra opisina? Aquí, Entendido aquí el mayor man se ta pirma. Si, alias na, hindi sure aki din na Zamboanga. El mga no? mayor ta pirma. Aliga se na City Hall. Sa City Hall. But I'm not sure. Si El ya mira yung mga senior citizens card from whatever place, el local chief executive, Sí, el amo el LGU. tan issue. Sí. Tiene opisina allí. No, so siguro el daton mga vecinos, aquel para sa informaw, si ligay kita kel 60 año, así kita el pregunta no? Para puede kita recibir ese ID card. Sí. So para cosa sa mga bisinos ese ID, manpila pa kita, apply pa kita para pwede kita saka kun ese ID. Ese ID amo ya se el pinaka-aura takay na valid na ID si usa to na para sa pwede to saka ese mga benepisyo. Tiene otro mga establishment. Okay ako nila el any ID basta siya na date of birth, pero mas bueno talibagad kita di aton senior citizens card. Kasi kita ta pwede sakali el claro na gente, no, that most people I talk to din, sabi sila about el 20% discount senior citizen. But hindi gali sila ta pwede sabi ese uno pa or no hay na dila pensamiento. Pensamiento. El VAT exemption. Taxes, no? El value added tax, siginda na senior citizen for, hindi naman todo, but some goods, VAT exempted. Eh. Na ese VAT, attorney, para siguro simplemente pwede kita explica kanila, no? Cosa ba ese aquel, amo ba ese aquel ta aumenta el precio cada compra tu si ta pasaya mano? Que modo? Ese VAT, amo sa akal tayo makita mga business, value, Value added added tax. tax. No? So, correct si Dean. Si este uno bagay, vende tu, tiene VAT, vende tamen, tiene tamen VAT. Ta aumenta que aumenta. Aumenta, so, sí. Actualmente, el efecto de ese ley, el quien último ay compra con Con ese el cosa, kay. binaalto Todo el el que VAT. paga. Sí. But, buenos ten, a senior citizen, no hay may No VAT. hay lekel. Si eto senior, hindi ka kundi ko man apply. Sí. Akal tayo more or less, el rate de ese for most products is 12%. Pero, hindi ese na produkto lang, hasta na serbisyo. Sí, serbisyo, correct. VAT. So, Doktor, na ano, abogado, abogado. Si ligato kel threshold amount, si vatable yato, hindi na kita percentage tax. Na doktor, siguro na engineer, na mga architect, Pero basta professional services. Professional services. Entra tamen. So, 20%. Kosa-kosa se covered el na 20%. First, este medyo STL pinaka-tausa el mga senior citizens. Citizens. Akal na IRR, akal tayo, na implementing rules tayo makita medical-related privileges. Sí, correct. Mga parmasya se, cosa-cosa. Sí. Parmasya, So, hospital. Medicine and drug purchases. 20% discount and VAT exemption. So, no mo olvido con ese VAT exemption, mga bisinos. Ese VAT exemption, 12%. So, mengo ya to 20% na presyo, mengo pa to el VAT, man zero el VAT, almost 32% kel takay na discount. Discount. No? So, si compra to medicina, maski generic or branded, igual lang el discount. Para na senior citizen, pati el de flu, pati pneumococcal vaccine, entra sa 20%. Hasta mga vitamins and minerals. Pero, liga na vitamins and minerals, no maakil over-the-counter na El doctor lang. Conviene. Debe tiene receta. Receta del doctor, Sí. correct. Pidió ustedes receta para puede sacar el privilegio, no? Sí. So, ese pa lang din, grande agad siya. Grande, 32%. 32. Oo. Si por Na ejemplo, medisina. mga bisino, 100 peso ese, paga lang to allí 70 68 siguro. 68 peso. Sí. Que ver tú, na 200, ha? Tiene tu 64 peso. Oh, grande también tu cosa. Ta. Por eso hace paciencia, cambia el ID, no? Carga, hindi, carga el ID. Karga lang ang ID. Next, na medical-related privileges. Essential medical supplies, accessories, and equipment. O kosakel. Antipara. Correct. No? Eyeglasses. Hearing aid. Correct. Pustiso. Dentures. Prosthetics. Akal ba mga yakortel mano, yakortel pies, kabar. Buyag lang. Buyag lang. Wheelchair. Oo, wheelchair. Pati tiene kalakal dol pilit din Sí. na prosthetics, no? Tiene. Ese mga bone replacements, akal tapone, metal, si Ese canes amos el bastón. baston. Kaya ba tu baston, no? Ya mire de ese, kaya compré de mi mamá con ese, medyo tiene ese presyo. Ali na mga parmasya, ese mga medica supplies. So, pwede to con ese PD, no? 20. Pati el crutches, akal Quadra cane, akal daw tiene pwede. Akal daw tiene tennis ball abajo, Sí. akal blando. Sí, sí. Tiene galit naman sa discount, no? Tiene, talo. Tiene le Pati discount. diaper de viejo. Adult diaper, Ah, hindi geriatric kalta usal mga diaper. pulis cuando anda ya ven el Pope. Ay, hindi. Amoy ba kayo? Amoy aquel, adult amoy aquel, diaper. no? Adult diaper, no? Akal tan traffic. Oh, correct. Amo, pati other essential medical supplies, accessories, and equipment. Pero that is for use del senior citizen. Manade Siyempre, akil din. Cosa pa, medical and dental services, In private facilities. So si Chenet to mga medical, dental, laboratory, no? Lab exam, lab test. Hasta mga x-ray, anda to na mga mga hospital. CT scan, mga blood test. Entraw galit tamin siya na 20% 20% discount and VAT exemption. Si. Kusa pa, hasta el doctor. Aquel El professional attending fees. physician, no? Oo. El professional fees, the attending physician, chene pa tamin, 20% discount. Oo, chene tamin, no? Na mga private hospitals, medical facilities, outpatient clinics, and home health care na tiene ustedes entitlement allí de descuento de 20% también, no? So si el doctor, kay ara, garo el doctor ta, kuan, cobra, no? Si por ejemplo, cobra le 500 per mirada, no? Cuánto to kita 20%? Ansina el check-up na doktor Ansina, ara 500. Tiene, ansina, yes. El reconocimiento tabla, anda tu man consulta, 500. Amaya gadi si tabla ba barato gadi mi nanat ako. Seryoso. Anyway. Kasi el sabi oh, well, iyo kasi mga tanda yung mga doktor, mga amigo lang tamin di amo na pamilya. So, tiene tamin, maski hindi yo senior, tiene tamin yung discount. Na, akal tami mi hermano doktor, tiene ele patapag. Bende to kita rico. Si. Kabarkel, akal mga licensed health workers, kasi hindi lang si doktor mga bisino, so syempre, tiene otro linisita, physical therapist, lalo akal mga tandi pisilya kamina, tandi pisilya mobe, no? Ese entraw tamen siya na licensed health workers exemption from VAT and 20% discount. Pero el man absorb el discount, hindi el health worker, kundi el dueño del establishment, no, or el agency kentan employ na worker. So one, medicine and drugs, essential medical supplies, medical dental services, professional fees of doctors and professional fees of health workers. Manadagat galit din, no? Correct. Pero tiyan hindi ila Tony, no, sabi si cosa tabla lay, takarga man kay notebook. Akal libro, tiyan libreta, no? Libreta, para kel na medisina, gamot. Si, no? Para, tapos sila man track kasi siyempre, si taliba kita reseta na uno parmasya, tadibolbe man sa kunaton. So, Legos sino akil record ang sina, andal, posible lang, direta pero no maustedes ase, kasi this is wrong, mali este. Baka cheneli po depensa ase. Ta-kumpra na otro parmasya. Libyo na este parmasya, kumpra yo. Otro parmasya. And then, si manadi ang sinagamot, bende yo. Justo. Diba? Por eso, so, to prevent that kind. To prevent that kind of practice. For medicines, mm-hmm. siya ka libro. Libro, no? Kaya, onde siya ta sa ka libro? Alya na senior citizens affair. Alya, dale kanila. No? Si. So, el parmasya, man di man si contigo, show me that book. Usually, el parmasya, tiene gadle derecho para manda contigo, dale mira el libro. Scribe sila, lista sila, el dito kosea compra ko nila. Kaya aquel receta, tiene man kel pecha, sí. Tiene kel cantidad, no? Y cuánto bilo contigo manda sí. Compra. Justo. Ahora te entendió, kel. Kaya también ita karga sila. Kasi din, por ejemplo, no, si compra el uno senior citizen, vitamina, vitamins and minerals, manadale, andale pwede le pwede le bende na barato kasi 32% mas barato eh. Correct. Pwede le mangganansya pa. Hindi pwede. Sí. Ese también mga vecinos no quiere también sa LA kaya ito sa negosyo, no? LA ayuda sa con mga viejo. So no mayaman take advantage ko ni sa LA na ben bale el de ese intention pero amo gani din chenebes bale el intention di aton mga lay ben bueno gayod el cosa sila kere sosede but chene mga gente tasaka si ta usa siguro hindi man tamen el mga gente de edad pero tiene de aquellos quien ay puede ser usa con vosotros, no? Sí. Para ese mga malpractice. Este pa cosa pa, okay. Medical privilege, medical, no? Second, domestic transportation. Tiene discount. Si munta tu. Si munta tu aeroplano, munta tu bus, barco. Munta tu barco. Tiene 20% discount and VAT exemption también. And hasta mga bus, LRT, MRT, Philippine National Railway, Jeep, Jeep, bus, bus, taxi, shuttle Tricycle, services, yeah, mga FX. Noy man po ne din el tricycle. Pero aquí. public mo nga si. Mira lang kita si, I think el tricycles kasi el tan regulate ko nila is the local Tricycle LGUs, tiene si Adjudicatory tricycle Board. Adjudicatory Board. Si. Tab. So este si Nuay Poneki Baka nuay. Baka Nuay on Public a, transportation, no? Ta include di ali LRT, MRT. Debe chene. Fares in buses, PUJ man si taxi and Si. shuttle services. Ah, okay. So, Debe chene, pero siguro para pwede kita sa ka senior citizens discount na tricycle, LD aton tricycle board ase. Ase is, Regulasyon. regulasyon tadale senior citizens discount. Daw tiene man tamen akil tayo sila sina dila taripalya. Daw tiene man kay estudyante discount. Asi, Although na Sambuanga el problema gat el pasaje del tricycle. Hindi sila tasigi hindi din sila el tasigi. mga tricycle driver. Todo ya se mucho se ta reclama allí. Este pa din si de noche. Otro presyo. Tatobla el presyo. Ta queda Oo. lejos. Si de noche mga alas 7, alas 8, alas 9 de noche, tadobla el presyo. But anyway, siguro diskuti si kita some other time, no? Si. But na domestic transportation services, claro tiene discount el senior citizens. Tiene. Cosa pa, este medyo interesting tamen este, no? Ese next, hotel and restaurants, na section 3 del implementing rules. Hotels and restaurants. Na hotel, the same, pero antes na accommodation lang, ara din hindi lang na accommodation. Hasta na mga akal pwede tumira na shops alya na hotel, mga related services. Talya, akal tiene massage parlor, Pwede. spa, sauna bath, Si. aromatherapy room, gym, no? Swimming pool, si tiene pago, Alin tiene jacuzzi. también to, no? Ya, sa una bath. Aquel anda tu caliente el aire, no? Adentro, ta suda Oh, bueno si din, tas sali el dito yung mga toxins na corpo. No? Correct. Internet, KTV, food, drinks, other services, pati si tiene barbershop, restaurant. Jacuzzi pa. Hasta na Chévere beach, pati na mountain resort. Hindi El lang decir sa attorney, Si. este senior citizen law, hindi lang para del pobre, hasta del rico, kaya kaya tuman jacuzzi. Amo. No? Pero I think whether Chenesen or Noisen Rico, Applicable. Pobre, applicable because el basihan del ley is el edad. Si, correct. By the time también el uno gente ginda 60, 60 años. Allowed le. Manade ya siya pasa na vida. Correct. Manade ya siya sakripisyo, manade ya Pati siya ya, hardship. ya contribuya siya na sosyedad. Si Ya cuánto siya se- año ya siya paga Si. taxes, ya paga contribution na pension. Yes. No? Ya cumplía se di su obligación de tatay como tatay nana, no? Oh, so tadali tayo kita kunili como reward ya tamen, pati Reward ya ayuda. tamen. But ara din ta subi di aton ano no life expectancy. Si Diyan mucho eh, ta kada ano, largo el vida ahora. Largo el vida ahora, no? Kasi tang kwento-kwento di mi yung mga El natural. No? Di mi yung mga uncle, auntie. Antes sigin na daw tudol 60, 60, 70. alegría. Ara, hasta 80. Na, hasta di mi 90. papa 90. 90. Running 91. Wow. Ay, anda volve the other day. Active pa din, Si, active. hablale quiere tu mira camina no cosa tagara. Oh. Y hablé con Elena, 90 tu cosa tu ara ta pensa el gente 90 años cosa ta pensa. Hablé 91. So at that time, ara, timing tamen ese lay, no? Kay manade ta keda viejo. Hindi lang siya mga 5 years, 10 years lang tuman enjoy mga discount ki. Si. Mga 20, 30 years. Ayuda, Maybe kayo. 40 years. Ayuda kayo. Di, Queda ese largo poco el pension di suyo, no? Kay si mira kita, si na gobyerno to 60 to 65 tan retire, senior ya. Si private 60, ne ba na SSS, tabla sila kikanaton. So el poco el pension to ta recibi, ayuda kayo. Pero ese, no, mga bisinos, ese na hotel, este next the restaurant, amo agad si medyo yakeda mainit antes el propyahan. Ta pwede yung mira na restaurant. Correct. Tampelyahan el manager pati el Kenyan order, no? So ese agad sila klaro ara. So for dine-in, debe el ken come el senior citizen mismo. No? So, si Kosa Alien order, amo lang kel chene discount. Kasi an order di yung mga uban, No hay no hay kel discount. Ahora si chene si uno problema ali. Akel gali mga children's meals. Correct. Chene bakal discount. Yapon niya kiyase sila klaro na may discount el children's meal. So ando to McDonald's siguro compra kita Happy Meal. Na may kel discount. Maskin viejo kun aquel, el senior kun aquel compra. Si el senior compra Ele kids come. Meal, kiddie meal, maki ele pa come, na may kel descuento. Ah, kay bajo y aquel poco, no? Yamengo aquel el presyo. Na si por ejemplo, comprale adult meal, pero no ele kaba, yaman sharele with a young person with him, like a grandchild or Okay lang. Okay lang, no? Si. Anyway, ya paga yaman lekel. Yes. And determine kel hora de pago, man. Hora de pago. And chenese sila ya usa computation ara. So 12 ta sige. El uno, si cosa el senior citizen ya compra para di suyo, si pwede kal man determine. Halimbawa, ya compra kita kal mga budget meal ya ba din? Si. Dito yung budget meal otro, di mi budget meal otro. Di aton uban senior citizen chenele budget meal. Akel lang di siya budget meal el chene. El takeda problema ali akal mga for sharing. Si manado to kumpra ulam, diba? Kabarman parte-parte Akel kita. Talama a la carte. A la carte, yes. So, dyan na sila ya usa ali, akal ya introduce sila ali akal most expensive meal combination tayama sila. Kasi most expensive meal combination, mira tu ara ko sa el mga yan order. So, ko sa el pinakakaro meal combination, Alya. to man attribute na senior citizen. Correct. For example, yan order, soft drinks, iced tea, kape, shake. El pinakakaro, el shake. So, el shake, Alya to ta man consider to amo kel de senior. Alya el chene discount. Hindi kel man add todo. Hindi kel man add todo. Uno lang. Next, yan order manada ulam. Mira to, kosel pinakakaro ulam, alya to pone 20%. And el VAT exemption. Yan order rice, na siguro el one scoop rice. Correct. Pone to, Hindi pone naman kita din mucho alya. ta come rice si chene edad. Usually, chene diabetic, you have to cut down. Hindi na to tan plural kun el rice, akil tan naman only rice. Only rice. Kamarkel, so akel, no? Most expensive meal combination. Per chene tamen kel, ta pregunta kunaton. Akal mga party packages. Or sometimes, pwede kita mira na uno restaurant, chene akal family meal. Si. De 5 gente, de 10 gente. Correct. Hindi na tamen kel entraw na 20% senior citizens discount. Kay, siyempre, Discounted, kel. Discounted yan. Now, suppose if it is good for 5 and 5 all senior citizens, 5 of them, and then, Hindi hindi kel covered. lang, siyempre, Discounted covered kel. din. Discounted, yeah. Pero si ansina gani, tres gente or todo gente na grupo, senior, na no makita konta-konta el most expensive meal combination na maya. Todo Dali ito to sila. 20% and VAT exemption na whole. Na total. Si na Kay total. todo sila, no? Ara si kilaya man si take out. Si take out, take home, drive through. Basta el senior citizen mismo el yan order and dali le due card, covered el entero ano, entero el total amount covered. Hindi lang akil Hindi lang. uno meal, di suyo lang. Todo yan, no? Si. Ahora si, kilaya man to si man process, man punch in, punch into. Para simple, yable el implementing rules, asa kita separate resibo para nakal mga de chene senior Card. citizens, Privilege. discount, privilege. Para klaro el, kasi matan submit kel sila, tan claim sila na BIR as an exemption. Correct. Ansina tamin kel mga bisinos, ta sale benepisyaw el mga tienda o establecimiento donde ustedes están claim kay usa kel sila, no, para na dila BIR Para mengwa tax dila deduction. income tax. Correct. Siyempre, hindi naman pwede man-absorb sila el cost de aquel. Si. Especialmente si dila gali tubo. 5%, 10% lang. Kabar 20% el discount. Lugi Mingo pa el aquel sila na negosyo. dila income. Si. Kay baka pensa kita, kimodo man tamen el quien tadala el discount, baka lugi gayot. Hindi tamen, LA, ya tiene tamen provision para protege con ese mga establecimiento por medio gale de tax credit, no? Kita tu kunila, mingwa tu, deduction, deductible kel. Para bahagi sa de mga tax vecinos, tiene ustedes medicina, ta puede ustedes bula-bula na Pilipinas, tiene ustedes hotel, restaurant. Cosa pa tu puede hacer as a senior citizen. Na mga recreation center sila tayama, tadali tamen el ley el senior citizens discount. Cosa se, ese bakal mga recreation, akal for entertainment, para hindi man boro. Correct. Siyempre No, kay din. Especialmente el mga de edad, Sí. no? Debe tiene cosas te para entretener. Y mi papá gale antes cuando ya tiene queda retire, cosa man yo así, no habla. Huga tu kane, cuida tu manok. So aki oh, sports facilities, man-rent kita mga basketball court, Equipment. Anda kita huga golf, no? Golf cart rentals, green fees, or venues for ballroom, Ballroom dancing, yoga, badminton, courts, bowling lanes, no? Table or lawn Pati tennis. Martial arts din, no? Ah, okay. Si Tanda Tualya. Tiene tamen to 20%, no? Si. Igual, Antes din, nol usos te kina Zamboanga el ballroom, nol acorde Sí, back in mas the kinaura. 90s. Tiene patan Si, ballroom ara. manada. Eh, sa alin na Salos Point. Ali Tanda, kailan. Tiene gat sila. Tiene gat lugar, donde Tanda baila. So, kel mga taanda alya, entitled sila na 20% discount. Pati ese ballroom, bueno también es el mga na de tiene edad. Kay ejercicio se. Sí. Oh, sabi tu, uno del good things about getting old to do is regular exercise, no? Necesita, tiene tu movimiento del cuerpo. Inanti mira di mi uban, 75 years old, taanda na Ayala mambike. Wow. Pensa tu, retired janitor ese del Diamond Escuela. 75, ah? Tan Ah, bike. bueno. Pensa tu. Bueno. Hindi ele gordo, pero gusto di su cuerpo. Kabar, aside from akal mga ansina sports facilities, recreation centers, hasta gali mga admission fees na museum, Na sine. na Ah, na theater, na concert, na carnival, ansina, and other similar places. Tiene tamen diskwento pati VAT exemption. Ta hablé si Kunila una vez, kay si notario tu tiene me siente contigo anda, tabla ley e tu anda, no? tu anda. So, y anda yo kay de noche ansina, habla na, donde al conviene firma aquí, el vieja, aquel daw 75 years old, hablale na no ipalikiser, Tony, kay tala pa na sine. Hablé, oh, ansina de noche, talia, tanda pa na sine 75 años, hindi o están lang nga sa, hindi man kami tandi nga sa attorney, kay hunto man le disyunana. No? Sino wala escort na na di El Lola de Demio Novia din, alyan na Palawan. Ansina, tiene once a week, akal hindi lang kal kay discount, el otro cine gali na otro lugar, si senior yato, once a week, tiene libre cine. Libre. Hindi lang kay discounted. No? Nakal di Mio Lola, once a week, salikal na kasa, solo-solo. Siguro ano yan, 80, yan, 80 years old last year. Ah, wala. Pasya kel, ando kel na mall, na Robinsons, Wala. Miracle Cine, mang grocery pa kel. Oo, no? So, active pa ara mga Bale. senior citizens eh. Ese kita kere, basta kwan. Avoid lang at ng mga senior, akil tumba. Ah, yes. Kay kebra tumalisod ya. Kabar, tiene pa, este medyo makatriste pensa, pero el funeral and burial services del Yamurina senior citizen, tiene también le discount. Ah, pero el man claim de ese, syempre, El hindi na Kenya pwede man gasta claim yan. el senior Ah, citizen. el Kenya gasta. El Kenya gasta, el pamilya, el next of kin. No? So hasta el comprada o rent del casket, pati el Todo se. ta embalsama, no, entra el todo. Pero el presyo del memorial lot, hindi na kal entra. Otro ke. Pati el akal el otro din si tan pass away dila relatives naman na sila grande gad na dyaryo, no? Obituary, Obituary. notice. Ah, kende kel. Hindi na tamen kal Kende entra. kel covered. Kabar, chinit antes, akil tayama sila double discounts. Ese akeda tamen sa issue. Issue. Kay el otro mga items or goods or services, chenya discount daan, kere pa PD kere pa usa senior citizens discount el senior. Are ase klaro ya el ley pati el implementing rule, no hay double discount. So si chene promo, chene sale, mira kita cosa el mas barato. Correct. Si ablale 5% discount, 50 niya lang to saka. Ansina ba? Mingwaw ya o cosa? Hindi din. Si abla este chene 5% discount, skuhi kita. 5% ba or 20%? Ah, okay. So skuhi kita syempre el 20%. Correct, no? Pero syempre si chene piso fair sale, no makita skuhi el 20%. Hindi ko carry this year, ₱1 lang gali, mengwa pa 20%. Hindi. Kaya, Correct. Akal ₱1, grande di akal discount, no pwede to sell 20%. Eh si attorney piso fair para del daton mga senior citizen, si ablale piso fair sa bupak. Di ba rasan mo si ₱1 ang tupaga? Piso, hindi si ₱1 din tasali. Kasi tabla sila el fair ₱1, pero dan charge sila insurance sa kosa. Mga taxes mostly, mga web booking fee man sina. Now, kilaya man apply to li ara el 20% si senior el bula. Hindi man apply ali din. Nuay. No ay. Kasi discounted yes. Si compra kita ticket akil full price. Alya 20%. 20% and VAT exemption. But si discounted ya, igual din natin ang kwento kita kal mga kiddie meal or mga package meal. Discount kasi mga promo, mga talyama sila closing sale ko sa bakil di akil clearance sale. Clearance sale. No? So si chene kita tamira item tabendele this month the still original price kabar chene le sale man mira kita. Si LCL 20% or 30% mas grande na di aton senior citizen. Pwede eskuhi el senior citizen na el sale price le kumpra. Siguro man tie up kita con ese attorney aquel ya discuti kita del otro que el mga tienda tiene obligación para indicar si cuánto el precio del cosa ta vende, no? No pwede sila Si yaman tacorda display. ustedes yung kwento kita about consumer rights before. Debe tapon agad sila el presyo del item. Hindi se pwede cambia-cambia di ba to na counter alya pa lang dali contigo presyo. Para sabe tu cuánto el 20% de este. Sí. Correct. And si paga kita credit card, hindi pwede ko naton ablas, ma'am, si credit card, sir, si credit card, no pwede usa senior citizens discount. Pwede lang siyempre. Si. And antes gani, yung kwento kita din about consumer rights, hindi pwede na still presyo del credit card, si cash mas barato. Hindi ka Hindi pwede. Si. Necesita fix el price. Yes. Correct. Kabar, manada pa el leya dale discounts, no? Although el otro aquí din, palta pa el implementing rules del agency, el sabio, del income tax exemption, exemption from training fees, free medical and dental services in government facilities, free vaccination for indigent, akal mga noy means to support, no, na senior citizens, educational privileges, benefits and privileges for retirees, and other special discounts in special programs, and express lane. Correct. No? Express lane. So si man check-in kita na eroplano, mm express lane. At si bota-bota kita, ano, una. Express lane. Amo galit ka na to ni Tario kay una vez yan no basilan, na largo at el pila, talya tamin nyo. Kaba el kenta vende ticket, aquí tiene otro linya, poco lang, y hablale conmigo. Sir, senior citizen tu. Hable, hindi. Kaya ay, hindi, aki lang yung pila yung aki. Kaya tarda pa man, kita man ano, no? Largo na, pila din. Si Largo. Oh, yeah, hable lang, to see. El yung reaction, hindi ah. Nanawim so tamin, kaya kita habla, ke, aquel mga tan retire, no? Tiyan kami di programa. Que pwede sila bira na eskwela, PDL, medical and dental services, even the legal ones, no? Kaya tanda lang sila si retiree alina Wimsu, tanda tayong kita, ayuda kita kanila. Ang gusto kasi, bonito, no? Kay parte kasi del ayuda diaton, kung aquellos quien mga yasirbi, no? Na, kasi na el election din, pinlargo gad mga pila-pila na election. Oh, correct. So, alangan man na patulya na senior citizen, 60, 80 año para na sol, ben caliente. Baka desmakel. Na mga bangko, tiene kasi sila Tiene li uno senior. teller. Pati na gobyerno. Si taatende na senior citizen, no? Na pati sina gobyerno se desmandil, tiene tamen li aura akal mga ARTA law, anti-red tape law, donde ta protege tamen kunaton para mas pronto el servicio tadale, no? Especialmente si de edad ya kita. Pero este next din discuti kita, cuando ya estudia kita para este programa, ahora lang ya pwede man sabi con este. Akal na utility discounts. El senior citizen gali, tiene discount na electric and na water bill. Bill. Ara lang, akal last week lang siya sabi din, no? And we were preparing for this. Mingwa tamen kunele, no? Sí, but hindi ele 20%. Tiene 5% discount na kuryente pati na agwa el senior citizen. Na kilay attorney kay mucho man sila nakasa, ele lang man el senior. Mira kita mga bisinos, no? First of all, tiene requirement na el nombre del Resibo del account. Resibo, the account, no? Del Samselco, Del Samselco, o Water District. O cosa. El nombre debe del senior citizen, no? Como el kuan, no? Kabar, second, si liga kita na kuryente, hindi man exceed 100 kilowatt hours el kuryente. Or na agwa, hindi man exceed 30 cubic meters. Si beyond that, Si beyond that, no hay miya discount. So, el first 100 kilowatts or first Mingwal, 30 yeah. cubic meters, akil lang tiene 5% discount. Okay. 5%, hindi 20? 5%. And then, maski 2 o 3 o 4, maski cuanto bilog al senior citizen liya, 5% lang. Uno lang. Uno lang. Kaya tiene bes, mucho man mga kuan, no? Tiene tu alya mga Pero pwede elderly. akal din, 5%. Si, at least, tan recognize, no? Kaya tiene bes, especialmente Arab, yung grande el bill. Samselco, caro. Pero no hay exemption na VAT. No hay. Ese tamen, kuan dila, mga bundle dya sa dila, mga, kuan. Alia si todo ta cubra contigo. Kabar, mira kita ki este uno, oh, na senior citizens na kere trabaha. Correct. Tiene gadan sina din mga gente, no? Hindi bakal ta pwede man retire ya lang, diskanse ya lang, no, ikaw sa taas. Tiene gad gente, sino ay sila ko sa taas, Malisod. dol, hindi sila mapakali, no? Correct. Oh, no pwede takieto. Dol, di mio nana, aratan pansin nyo, cuando pala queda senior citizen, alya pala, kung gana man active. Active ara, bien, Pansin, active ara, si. Si. So, el ley, el gobyerno, ya dali na gobyerno, ya dali el gobyerno poco attention con ese, and tiene, ya pone na ley na debe el Civil Service Commission pati el Labor Code laws will apply also to senior citizen discounts and senior citizens who want to work, and the Department of Labor should create programs for that. For that. Ali na College of Law si Mira tu, especialmente kay el mga abogado, no, tabla sila el abogado como vino ese, the older you get, the better you become. Natali sila kanaton tayudan, no, como si Commissioner Limare, si Judge Gutierrez, no, tapi di kita Pero gracias. bueno, because that will keep you sharp. Yes, oo. Pati alegre kita kay they continue to contribute to the community even after their retirement from public service, no? And Open pa para man. na di aton mga amigo na private sector, lalo yakal mga negosyante, tiene di la solo kumpanya, di la solo negosyo, tiene gali discount el Department of Finance, tiene tax incentive. Si tan employ kita senior citizen, tiene kita empleyado senior citizen, siyempre, Entitled kita. el sueldo del todo di aton empleyado naman, el sueldo tax deductible, expense akil. Pero on top of that, for a senior citizen na trabahante di aton, tiene kita 15% deduction del di suyo sueldo, 15% pwede kita man claim as an expense. Mengwa kel abahakal di aton taxes. Correct. Mang credit kel kung Mang tigas. credit kel. Pero debe at least 6 months el employment pati el sueldo di akal el sueldo di akal senior citizen tiene limit hasta el cosa lang habla el NEDA na Poverty poverty level. level for that year. Quiere decir ba sa attorney, mas el sueldo bajo del talla magita minimum wage? Hindi din. Actualmente, El poverty level aquí ko nato na Pilipinas is higher than minimum wage. Ah, sina. So, aquel conviene dale. Sí. No? Which is a little wrong gani because the aton mismo government agencies tan recognize that minimum wage is not enough Oh, correct. para BBL gente Correct. na Claro, sí. In Below poverty line niya to si China. sí. No? Que verti- So, si habla kita, por ejemplo, el poverty level for one year, habla el NEDA, habla le kay, por ejemplo lang, 100,000. So, el sueldo del senior citizen, let's say 120,000, we can claim the 120,000 buo as an expense, but we can claim 15% of the 100,000 or 15,000 as a tax deduction. I mean, deduction from the gross taxable income. So, pwede si tiyan kita mga hindi gad bien peso mga trabaho, kaya el senior citizen, tiyan kita empleyado, kere continua trabaja after retirement, tiyan benepisyo para na negosyante. El verdad ali, mucho de aton mga gente, alginda na Amerika, maski hindi edad yata, kung tinatrabaha niya. Sí. Pati akita men din, they retire, but hindi agad completely retired. Tiyan negosyo-negosyo. Sí. Un poco, tabi siya tienda, tan sideline, para tiyan ko sa paraas eh. Bueno kayo, attorney, tayo sakali ko nila istorya, muduya muri mi mama, mi papa triste, kay ya está sila kasao por siguro cerca 60 años. Sí. Nayali ba kami ko nila na un doktor? Habla el doktor, nanisita alegre tu papa, kay papa man también le conoce. Hace tu el cosa tu taase cuando vivo pa si mama. Cosa ba tu taase? Habla si papa, ta cuida yung manok dok. Na habla le cuida tu manok. Habla le may manok dok. Ay cuando ya muri mi mujer, ya dale todo. Habla le saka kita kelole. Habla le makaway ay akel. Ne compra kita todo. Ita naman nyo pati kuan. Compra kita kunele manok. Kaba habla le aga-aga cuida tu kul manok. Pangkwento tu kul manok. Okay lang got si. No si problema si tang kwento tu kul manok. Pero si tawito, ang kwento contigo manok diretto, kita dali contigo tu medicina. Ya puede ser mi papá, buenamente ahora. Buenamente. So por eso mga vecinos, el importante kung naldaton mga de vejez, no? Asi kita kanila alegre, no? But I remember several years ago, China senior citizen, yan take bar exam din. Oh, correct. Ya pasa. Ya pasa. He was almost 65. He was 65 and then I remember one more from UP in 2003 Elian Bar. He was 70 years old. He Oh, took the mira bar. tu. Oh. Kaya decir, mucho pa kita ano, Hindi cosa per sa pwede hacer. 60, Oo. may Nada maya, pa tu. that's it, that's the end of life, no, debe. Recura lang queda alegre. Yo una vez ya miré con di mio favorito juez también, no, de Basilan, retired ya, I think he's in his 80s. Ya miré con él en la airport de Cebu. A las 2 del tarde, junto ko, del aga, junto ko su moto, espera el flight. Qué bertu, ah. At 80, estaba pa daw sila New Zealand, no? Sa bagay, el otro abogado gani din ali in their 70s, 80s, very sharp, very active pa. Por eso, usa gat el exercise, pati el cabeza, precura también hace el mental exercise para esta firme healthy, no? Na attorney, tamira tu jaton ora, oh. Tamire el ora ahora. Kaboya también. Kaboya también. Del and cuento-cuento it's bien another episode. Sí. Done din, no? Por eso. Again, I really enjoy these Kwento-kwento. conversations di aton din. Sí. No? Era tiyan ko sa tapo di aprende di aton mga viewers and listeners. No? So, that's it for us this week. Gracias con todo na tapon ni attention ko namon ta uwi, ta mira na TV, na radyo. Di aton mga followers. Sí. Si tiene ustedes again mga preguntamente, Pregunta. mga pregunta. Pwede lang. Pwede lang maski hindi na entraw na topic. Oh. Man text lang aki na imedia, kontesta kita. Actualmente ta pensa pa kami di din kilaya queda mas exciting el programa. Aquel pwede participa ba? Ora, Sí. no? Tiene que llama para pwede pero do corto ba del ora? Corto el hora din, correct. So, thank you ulit na di aton mga bisinos kay ya uwi ya mira este di aton programa. Mirahan kita ulit next week. Aki na i-media, no? Every week se 4 to 5 p.m. di aton programa donde ta diskuti kita el de ustedes mga derecho na ley para sabi ustedes sabi kita cosa di aton mga Como uno rights. parte del de aton servicio público, no? Sí. De attorney Sana pati del College of Law también del WIMSU. So, once again, gracias and of course, No no mo olvida. olvida. Hindi lang este radyo, TV este. I media mo. Asunto legal. Derecho y obligación del tal persona na ley. Asunto legal. El programa que manjunto con ustedes el dos abogado de Campanilla. Attorney Elias Omar Sana. Con attorney Dean Eduardo Sanson. Este el programa.